lunga. Dai, oltre, dai, oltre. E i ga recuperà. No, doveva dare oltre. Dai! Madona, no l'è ndà deciso. Come che i ga fato erori? Ah, sì, sì, sì. Tira. Dove è Dani?